Сандалса сандары чекелите Джон Сергей санатын өрөкөтөктө. Бир маннык чагыл күн горной улугун 200 активист керен ардара 200 сааскулары жакталлар улустагы форумнар көртүмүстүлөр. 3 жылга бирде ыдыллар терехин сага сиригер ИЭСЛ-гар сөптүбеспите 2009 болла. Терехин өрүлө агарлыдыгар барын хилеттерден келбит делегаттар сахалысы менен улуу байбыт Семен Данилов кохонун согутчу доргучу агылардан сагаланбыта санааны өрөкүлтө. Улус баһылыга Никита Андреев бука бары мустубут керен артарга эгардатин тиертте. Этиенне Малтанын эхилегиттен 9 оголок, 12 саастаах Мария Михайловна Алексеевага горной улугун почеттаа олоктогу. Одунун эхилегиттен 11 оголок героие Валентина Фанасьевна Жирковага Ильдархан грамотатын. Атамайн эхилегиттен героияга Анастасия Никифоровна Ивановага улус айдытыгар кылаатын иген. Онна атамайттан Варвара Архиповна Яковлевага Саха Республикатын почеттаа бетерене бе лилери юрулях быхыгамайгыга туттарда. Маны серге улуус инники кескиллергер 11 жекеркенге эдер ылы жене качы социальный тосколунан олорор услубияларын тупсарыларыгар сертификаттары туттартада. Күн бастыган арыгар демография туруктаг жекерген жақтар бизнеска оннақ тыйха хайстыбатыгар хайсқаларынан стратегическа сессияларга үлелетлер. Ананың ырылы бұт сүрбеу спикер тарахин солтатын үрдетен, ис қоғанын дерингеттен кепсетейіне кенгетен берділер. Терехин пандемия комитетен бары күс чакталар далбар котуттар бары күстерин өйдөрүн санааларын түмөннөр кайдак бланынан кайдак кайсыкага үле либиди диен барда үле тетимнактык горной улугугар бара туруктах диен биге эрелехпин Саха Республика үрдүнөн 36 женсовет үлелигер 36 улуска онна 300-тен така нелектерге женсовет үлелилер онна улус самый активный Горный улусын совета яқпын сөп. Онна бұл кистен улаған форумы ұталдар, весна перемен жен. Олады білген бұл джекерген оғаймақ социальный политикаға жақталдар беге туу көмілігінің ұрықпыту сөп жен. Онна әтекпін бұғарамы Горный улус қырада болылар. Бұл жын совет та болын, онна некоммерческая организация, общественный тәреттілер улус күз көлелен ғран бөға ұлылар. Олады білген главалара, жақталар түмсүйлері, ағалар түмсүйлері, әдірікше түмсүйді бары бірге үлелен, бұл ұлыс тұғыр үлелен, ұлыс күске үлелілдер. Онына әтекпін бағарабын бұл инники 5 сылға бігеге Саха Республика жақталар союздары бұланылан резолюциялынан, білген бұл самай бастығы бұл горной ұлысқа қалады бұл. Енеке уйгула голову торумнур сессияларга ил түмен депутата Алена Атласова, республика жақталарын түмсүйдін салаятчыта Анжелика Андреева, Бұрайық аптара попечительской сәбет салаятчыта Лена Андреева, нефрология онна диализ кинен директоре Марфа Бурцева, региональный финансовый юрагри кинен салаятчыта Татьяна Борисова, итенне улус тәрелделерін салаятчылара кытынылар. Джон Серге өр қатанан олырын әппетек санааларын, идеяларын, сүбелерін қоту әттенілер. Бастатан тұран беге ие кейі болар бұл бұғытынан жек әрген біт әппетіне оғылар бұл сайдылара, дұробиялара барды беге ие бұғытынан беге қасықтырылдар. Бұл ең беге олырыр сайдар тұбы қағайысты бата ұнақ бұл сөйбіт әлбейре барды тұтықтақ дияны бұл. Ол ең маңның форумнар болалара Билхан әппетіне қасықтырыр. Самай тоғастақ біреме үйіне дияны бұл. Білген бар поголовияны сөйтөбе ақсанын кытчаппакка наоборот үннөрү өттүгер барыкканада ден элбээтинери өттүгер барыкканада ден кормовой базаны тупсары өттүгер үлелеканада ден онна бээбит оңорун тахарартыз билин ол эппит аспыт үппиттен сырыё болар була ол сырыё бутуттан өссө готовый продукция оңорун тахарытыгар олунна күскөлелеканада ден Беги база тут тохсах бит нелинеля пунтан алтон километр тан тейче хитар. Онно беги кахалхагны корсабит. Ол сайынгат тугар онно солбут сох болар. Ол отты тугар үрэхтар баалар, үрэхтар бұхыты түхеннер онно хорогар уула қарда хылга техника торуура олы сығырхан болар. Ол ең ол онны төрулларгар моста еген тутутугар көмі бара болар дейінті наға әрене бит беги бұдышым. Бұл шы байтарайын бола, бастық екіс тарайын бит. Мен бұл болан хаңа хаджабын.
Таманна билигин болланы бихи былырын фотостудиярым ыппыт, социальный контракт ыламыт, бэбит джебит хигер фотостудиярым ыппыт, онны холвар джем хигер үз фотозона лахпыт, онтан бир фотозона вон ити белый фоумын маны джекалдим, онны кытачылар ити олысын ярдилер, кэлэн ити тюэллер харцкага. Тумин били будущем эбий доход киллер нэри бу тухпынан социальный контракт ылбыт, фотостудиябынан дальше үрелихпын бағарабын. Олихин ити бу бизнесе түнен тухка стратегия тугар истегалдим олырын. Центр нефрологии и диализа кытта беге устага балыгыбыт сөбөлөн билгелелеги төһөрөлүнө ол чөрчтен опсая 13 кеги анализ туттаран браска көддүрүнө ол курдук 5 кеги учокка ды учокка ылына бу кемге беге опсая 6-10 кеги онко скрининг беребекетин астылар ол курдук 6-10 чөчө бәтин көрдүрүнө бүгүн хатыру результаттары билдирилди. Күнекке саңарыгар мастер-класстар үлелері тәрелінне. Барда онағыз мастер-класс дөт сирінен үтілінне. Мария Столярчик, Сибекке Дуне Курдук Биллер Көстер Блогердар, Норуот Керен Ардар Беленилерін ұбыт Джон Келен сүбелерін берділер, ұбыттарын үлленілер. Наға ден сөқтім, наға тәрәхін нәқтік, наға үші байды күппі дәбік кет, кен байдылағ Сахар бұты жөнілді. Наха жөйдік тәрінен бейлерін көрінен істен бұл ұрылырдан хүхтім. Онына кенерге сөз айдаларға хетігіне бағарабын. Мария Столярчик ұмқатын декат әспеті. Бәлі себе өрін әріп. Инстаграм страницадың дәрбе білегі өрімін ұмсырар әтім. Дәбір оғылар бар әме тұрдынан біле күнділәрі, түрәбі күнләрі әрін бұғар ары. Атак бұл мастер-класқа кәлерін әрді істебетім. Мұны ғұриттар оқсам опыт әт. Опытын мейін оны позитивттан алары Столярчикқа кәлен тұрауын. Ама манна бұл тоқ құлдық ознакомление барды, онына болланы тоқы покрытияны өретті, ғамы өретті әдзір. Ата кеде 2-4 туын көпсәді де рецебін, олағын дірейіне. Бұл бүгін мұтақтан келдім сіпсәдіне бұл тоққа сүбекке дүнияға жары, онына чай кені жары жары. Әмте құттыры үнтірейіргенмен, онына өрен әрібін. Улус талбат алаан ахтара эмие бүгүн бээлерин билийлерин сатабылларын буга бара багалахтарга тирирдилер. Бу мастер-класстын керен ардар наха сергетилер, онна бу ыгак болбатагар атта олиген элбахкеге суруттаран келле. Уруктара истенер кыргыттары бит, эми түргенне кылыналлар, онтон эми яңа калаачылар эми баалар. Антон, бігі бұл крейкер оңырауыт олиын примерна 2 час. Әдір еләрікке маңық тәрәхіндер болалыра сүрдәғі жүгейден әтеқпін бағырамын. Бұл сұрданы кіреба шапкина өчей бағайдық. Бұл сұқабы цирегер үйінәрі, үйінәйләрі өчей бағайдық тұхаға тағарар әбет, әмтәғі тәр әбет. Ген білім онны болғанна, енікке бігі бұл маңық бұл сұқабы цирегер үйінәрі отторынан әмтәнер біп болылар бігі сұқа жонығар, сұқа кейдігер бұдан тұхалақ болу деймін әтеқпін бағырамын. Олыс тергәтін бұл тойынан жарғырары, енікке көмілік оңықты бұтын бәбір. Онтан бұл бүгін кәлем бедеме жарғыптанын әлі біт. Тұттар елкі құрдық қаған иманнан оңырақ тақпын. Оны бәлі тоқпын, тойбін бәлімін елірмін. Демографическай балығыне улуска сайдыдығар салалта түттен болғымты ұрылан туханнақ тұсқолылар үлелілер. Саха асысыр түріттен біте сүйіс сылынан, үйе саңа ғыла бәле ұлықтонна. Бұ күн сүрәқтерін бұйылғы сылға қолба бұд, саңа тірілді бет улус 5 же кергенігер бұ бәле тұттарылынна. Мәхәлі жүгіріп атынан цинялан кейінге выставка жарбанка тірілді біте. Ол күрдік бейхе барыта 9 нәхілектен күттіні ұлбыттыра. Қас бейді жын советтар бары аты күту выставка жарбанка тін инчекәлендер үші бай тірәхінне выставка тірілдіктіра. Мантаханан бейдістәк нәхілеге алтта төлбеті күттіні ұлбыта. Ол күрдік әтті 15 автор выставка тін тұрыр бұта. Благотворительная акция ұтылы бұта. Ол күрдік бігеге
сахаритэхэнджэр саллааттарга анан благотворительная акцияга бу женсоветтар тоғыс нэхэлэктэн кыттыны ылылар ол күрдүккіннерге анан көме аз таңаз ыттылар. Онна ұнтаханан әлбәқ оғылақ бес жекіргенге көме оғылуына благотворительная көме. Онна Луганской, онна Донецкой областырға әме анан акция бұт ыттылан жұмы көме әме оғылуына. Форум кемегер кирбит әтейлер, ыллыбыт кыхалғалар түмілден, беленге кемге кәрәң артын сағалан бүдін нәхеленге, ойкула қолоғын чөл тұрғын түстүр аналлақ резолюция ылылынна. Бұл маңның кәтән көрірі болықына опсының тұн бұл финансовый грамотность қазбидді школа кирен, қазбидді оғы тиен нады ден далбар құтыттар бұд әтенелері бет, оны тұн балыға бұд сылнайы бұл жақтар дұру бетігер, оны тенге аға кейі дұру бетігер ұлған болғымтыны ұран ұсқы специалистері ұңыран бұманына тұн бұланна хөлі барын нады ден білейті әтілер. Оны тұн тұн тұйға әсіпатын сайдыдығар бұл нехилектерінен ғыджан жүгей сырдаты үлеті, оны тұн бұл ұлысқы дағыны республиканағына бар программалары кепсен сырдатан жұны тұйға әсіпатығар сығыран бұл маңық үлі қабарнақтық барын білейті әтілер. Онтон биеги бу форумот отон тахарлах болодемит биеги биге эрлех бит резолюция бутун илнам барамат союз женских организаций и там барамат отон салги Россия барыхтах бу союз женских организаций России дем бар онтон биеги бу манна бүгүн биеги форумот өркөттө келехжер Алёна Николаевна Атласова каятардан отон законодательный инициативалар мие бар болуктара дигени бит анан болона бу законодательный инициативалар мие үлтүмөнгө килдирем мие бебит улустагы муниципалдык программалар бутер килдирем мие бу ты сиргер жекерген олгон тупсутугар тухайлы бит вопростары күскө ырдыхаммыт маннатын сайдыыны саңыны килдирерге жолуга бит оны бу манна бу жакталар форумдара түйүү күйүс боло демит биге эрелеак бит. Сааскы ухуктуу эккис улуустагы жакталар форумдара чакчы да кыхыңы ухун улугуруу кенне сергер сийини өр кенне кайтаран олуруу кенне үтүө хамсаханы оордо.